Karahayan sa Indogabos mga tugang. Sarong kabtang na naman ang satuyang hihimuhon. Sarong kabtang nin pagpatarom asin pagpararom kan satuyang agimadmad Bicolnon. Ako si Vic Nierva. Sa kabtang na ini, urog tapang taison ang paggamit kan satuyang tataramon sa araw-andaw. Madya na, magbikol kita. Pagulayan ta sa episode na ini an panlapi o affix o kun bako man, dagdag na tataramon pag isinusog punta an sarong pagminpid o adjective sa kaan sarong pangaran o noun. Huli ta igwa kita ninduang paagi ka ini. Halimbawa, kung an aki masirot, isinusog puntaan aki plus nang tanganing magin aking masirot. Kung isinusog puntaman ang tanom sagkod an alang, sinasabi ta na tanom plus na plus alang. Tanom na alang. Ano ang mga panundon digdi? No arin gagamiton ng affix na nang, no arin man gagamiton ang dagdag na an. Uya, tandaan ta. Ang panlapi o affix na nang, ginagamit kung an huring letra kan naiinot na tataramon sarong patanog o vowel. Gagamiton an nang na ilalaag sa hurihan kan tataramon. Paano ini? Basahon ta. Sulong malaad, lumang harong, bangging madiklom, kamuting malumhok, sinapnang marugi, tikong dalan. Tandaan, kung ang naiinot na tataramon nagtatapos sa patanog, ginagamitaan panlapi na nang, idudugang taini sa hurihan. Ikadua, sa intaman gagamiton ang dugang na tataramon na sa pagkabitakan mga pangaran asin panmidbid, gagamiton ang tataramon na kung ang naiinot na tataramon nagtatapos sa katanog o consonant. Paano ini? Uyaan mga halimbawa, marhay na aki, Diyos na makakamhan, langit na madaagom, piot na sapatos, tuninong na aga, dalan na mahalnas. Kung ang inot na tataramon nagtatapos sa katanog, madagdag nin tataramon na. Iyan ang satuyang episode sa Simanang ini mga tugang. Siring sa dati, halatmi sa magbikolkita@gmail.com an anumanindong hapot, tuyaw, reaksyon, suhestyon o ano paman. Pwede man kamong mag-PM sa Samuya. Dakulang pagpadyos mabalos sa matibayo na si Trikes Mangente sa pag-rap kan sa tuyang musikang pamprograma. Daungon po nindo pirmi, sagkod na kamo ma-LSS. Ako si Vic Nierva, sagkod po sa mga sunod na simana, sa saro na naman na halipot sana, alagad importanteng kabtang kaining sa tuyang programa. Madya na, magbikol kita. An maray na gibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos magbikol kita, marikas man ang panahon magbikol kita, sa kalag sa puso sa taramon magbikol kita. An maray na gibuhon